Herkese merhabalar. Bugün yine çok güzel, çok farklı, çok lezzetli bir tarifim var sizlere. Şık sofralar kurmak istiyorsanız bu tarif tam da size göre. Tencere kullanmadan et pişireceğiz. Hamurumuzu tencere gibi kullanacağız ve hemen tarife geçiyorum. 400 gram unun üzerine 1,5 çay kaşığı tuz ekledim ve 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim ve 1 su bardağı suyu ekledikten sonra iyice yoğuruyorum hamurumu. İsterseniz yumurta da eklenebilir. Bu tarife süt ve yumurta da isteğe bağlı ekleyebilirsiniz. Hamurumu hızlıca bir toparladım. Bu şekilde çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Hemen unumuz toparlandıktan sonra kabımın üstünü örtüyorum. Ve bir bezle örtüyorum ki kabuk tutmaması için. Kenara aldım, dinlenmeye bıraktım. Bu arada yarım kilo etim var. Kuzu eti kullanırsanız daha çabuk pişer. İçinde daha güzel olur. Ama kokuyor derseniz dana etini de kullanabilirsiniz. Dana etini biraz daha küçük küçük doğrayın ki içinde pişmesi kolay olsun. Etlerimi kuşbaşı şeklinde küçük küçük doğradım ve kenara alıyorum. İçinde böyle yağlar da olsa daha güzel olacak. 1 adet soğan, 1 adet domates ve 2 adet patatesimi de küp küp doğradıktan sonra hepsini bir kapta birleştiriyorum. Ve üzerine doğradığım domatesi, soğanı ve patatesi ekliyorum. İsterseniz patates ve soğanı biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Daha çoğaltabilirsiniz içinde daha fazla seviyorsanız. Ve üzerine 3 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Et tuzu sevdiği için tuzunu bol koyun. Yani tuzsuz et yenilmiyor. Tadı güzel olmuyor. Onun için tuzunu tam kıvamında koymak gerekiyor. Karabiber, pul biber de ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Baharatlar, sebzeler ve etler iyice birbirine özleşsin. Kenara alıyorum ve hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurum da dinlendi. Hamurumu alıp sadece 30 saniye yoğuruyorum arkadaşlar. Sadece toparlıyorum, yani hamur kendini saldığı için hemen 30 saniye içinde bir toparladım. Böyle parlak bir hamur haline gelmesi gerekiyor. Yani pürüzsüz bir hamur olması gerekiyor. Hamurumdan bir beze kopardım. O bezeyi de 4 adet küçük bezeye ayırdıktan sonra kalan hamurumu 4 büyük bezeye ayırıyorum. Küçük bezeleri tencerenin kapağını yapacağız arkadaşlar. Büyüklerini de tencerenin kendisini yapacağız. Hemen hafif un serptim tezgahıma ve hemen ilk bezeyi açmaya başlıyorum. Servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Aslında ne kadar büyük bir kase kullanacaksanız ona göre açın. Küçük kase kullanacaksanız ona göre açın. Benim kaseler biraz büyük olduğu için servis tabaklı büyüklüğünde açıyorum. Çok fazla unlamıyoruz ki çok sert olmasın. Ama hafif hafif un dökebilirsiniz. Bu şekilde çok kalın değil, çok da ince değil. Mantı hamuru kalınlığında açtıktan sonra hemen kasemi aldım ve bir tane hamurumu üzerine koydum. Açıyorum ve içine hazırladığımız iç harçtan koyuyoruz. Yani etli karışımdan koyuyoruz. Etimizi 4 hamurun içine sığacak şekilde ayarlıyoruz. 4'e böleceğiz hepsini. Hepsine yetmesi için. Birincisini içine doldurdum ve kenar kısımlarından da hafif çekiştirerek katlıyorum. İyice katlıyoruz ki su sızıntısı olmasın. Çünkü yemeğimiz pişince etimiz içinde sular oluşacaktır. Kendi suyunu salacaktır ve kenarlardan hafif sızıntılar olacaktır. O yüzden iyice sarmaya çalışıyorum. Böyle uç kısımlardan, katladığım kısımlardan iyice sıkıyorum ki suyu dışarı akmaması için, sızıntılar olmaması için. İyice katladıktan sonra her iki taraftan bu şekilde biraz elimle de toparlıyorum ve kenara alıyorum. Şimdi hemen bir tane daha gösteriyorum. Bu Özbekistan'ın samsa tarifidir. Onlar tandırda yaparlar, şahane olur. Biz bugün fırında yapacağız. Hiç çekinmeden yapabilirsiniz. Kesinlikle eti çok güzel pişiyor
ve sofrada çok şık duruyor. Gelen misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Harika sunumlar yapabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Ve ikinci tenceremi de bu şekilde hazırlıyorum. Tencere şekli vereceğimiz için tencere diyorum arkadaşlar. İkinci yemeğimi de hazırladım diyelim. Ve her iki tarafından iyice sıktıktan sonra güzelce bir toparlıyorum. Bu şekilde katladım. Tepsimi hafif yağladım ve 4 adet hamurumu da koydum. Ve şimdi üzerindeki kapağını hazırlıyorum. Bu küçük kopardım. Kapakların sapları olacak. Böyle minik minik sapları olacak. Üstünde tutacak yeri olacak. Çok tatlı, çok güzel ve çok şık duruyor. Ve şimdi kalan hamurları da 4 adet şerit halinde getiriyorum. Önce bir tane göstermek istiyorum. Bir ince şerit açtıktan sonra ortadan ikiye bölüyorum. Böldüğüm şeridi tekrar birbirine sarıyorum. Bu şekilde örgü şeklini veriyoruz. Tam tencerenin boyutuna göre olması için üstünü kapatacak şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde üstüne koyuyorum. Uçları birbirlerine birleştiriyorum. Bu kadar olacak. Ve üzerine o minik tutacak yerini de koyacağız. Çok şık duracak. Böyle hiçbir şey sürmenize gerek yok. Bu pişince kendiliğinden yapışıyor. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Bir şerit yaptım ve şeriti ortadan ikiye kestim. Ve kestim şeriti birbirine doluyorum. Bu kadar. Birbirine doladıktan sonra tekrar biraz hafif sarıyorum. Ve tenceremizin kapak şeklini oluşturuyoruz. Küçük minik tutacak yerini de üzerine koyduktan sonra bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı süt karıştırdım. Ve bütün tencerelerimin üzerine sürüyorum. Hamurların her tarafına gelecek şekilde yumurtayı sürüyorum. Her tarafın eşit pişmesi için her tarafına eşit şekilde yumurta sürüyoruz. Aslında çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli bir yemektir. Hiç göründüğü gibi zor değil. Çok çabuk olan bir hamurdur. Sadece biraz pişme süresine dikkat edeceksiniz. Yakmamaya dikkat edeceksiniz. Şimdi ben bunu 200 derecelik fırına veriyorum. Ve her tarafı iyice kızarana kadar pişiriyorum. Bu arada arkadaşlar kapakların üzerine biraz da susam serpmiştim. Böyle altın üstünü göstermek istiyorum. Altının böyle kızarmış görünmenin sebebi o altta biraz böyle sularının sızıntısı oldu. Onlar tepside hafif böyle hamurların altını böyle biraz daha kızarmasına neden oldu. Yanma yok, kesinlikle hiçbir şey yok. Bakın görüntüde gördüğünüz gibi şahane oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle misafirlerinize bu tarifi yapın ve bütün övgüleri alın. Hem ekmeği hem de eti, her şeyi beraber, hem de sebzesi içinde. Bakın şahane oldu. Kapağını kestim ve kapağını bu şekilde kaldırdım. Çok güzel oldu. Eti de çok güzel pişti. İçindeki sebzeleri de çok güzel pişti. Şöyle diğerlerini de göstereyim. Bakın altları hiç yanmadı. Hani yanacak diye korkacaksanız burası sadece yemeğin sızıntısı, yani sulandığı için, yağ ve suyunu sızdığı için oralar hafif kızardılar. Şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum. Hem eti çok güzel pişti hem de sebzeleri çok güzel pişti. Hem tadı çok lezzetli oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın etinin pişkinliğini de göstereyim. Tiftik tiftik oluyor. Böyle oluyorsa etimiz çok güzel olmuş demektir. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim.
Denemeyi yiyen herkeslere afiyetler olsun.